Ja nie brałem udziału w pościgu. W pościgu brał udział pojazd służbowy. Z jednej i z drugiej strony leżeli ludzie. Już z pojazdu widziałam, że komendant ma ręce we krwi. Byli ciemnej karnacji. Nie jestem w stanie wskazać, kto przekazał mi telefony i inne rzeczy. To jest portfel, pieniądze imigrantów. Dlaczego nikt nie wezwał policji? Dlaczego do tej pory nie został przesłuchany generał Andrzej Kubaszek? Ten materiał powstał dzięki wsparciu patronów. Dołącz do tego grona na patronite.pl/Czaban robi raban. Stawiając mi kawę na portalach Buy Coffee lub Subpi, stawiasz na niezależne dziennikarstwo. Linki znajdziesz w opisie. Minęliśmy patrol policji i w lusterku zauważyłem pojazd, który gwałtownie zaczął wyprzedzać na przejściu dla pieszych, tam była podwójna ciągła, dobrze. Generalnie wzbudził moje zainteresowanie. Na początku myślałem, że to po prostu może być, przepraszam, jak za szybko, kierowca albo pijany, albo pod wpływem narkotyków, ponieważ to była godzina praktycznie, nie wiem, jeszcze widno było, właściwie może koło południa gdzieś. Także już zwróciłem na niego uwagę i w trakcie, jak mnie wyprzedzał, tam w ogóle było na przejściu dla pieszych prawie, potrącił chyba 2 osoby, bo te osoby cofnęły się z przejścia bodajże dla pieszych, ale nie jestem w stanie dokładnie tego powiedzieć, bo to dosyć dawno temu było, czy one weszły na to przejście, czy dopiero chciały. No to gdzie bodajże? W momencie, jak pojazd mnie mijał, no to z racji mojej służby już wiedziałem, o co chodzi, ponieważ pojazd wyraźnie miał nisko zawieszone podwozie i przez szybę było widać, jako funkcjonariusz, wiadomo, troszeczkę człowiek może jest wyczulony na pewne rzeczy, że siedzieli ludzie. Minął nas na rondzie, już nie wiem, tutaj chyba w osadach, przez profil upewniłem się tylko, czy na pewno tam siedzą ludzie z tyłu. I zadzwoniłem, jak już potwierdziłem, zadzwoniłem na placówkę Straży Granicznej u siebie w Narewce. Ludzie. I zadzwoniłem na placówkę Straży Granicznej w Narewce, tak? Tak, tak. No, zaistniałem sytuację. W miarę możliwości obserwowałem pojazd, natomiast on dosyć dynamicznie, więc często mi się gdzieś tam oddalał. W momencie, kiedy nie mógł do końca wyprzedzić, to wtedy dawał mi czas na to, żebym podjechał do tego pojazdu, natomiast w pewnym momencie widać było, że już zaczął tak jakby nawet spychać samochody, które jechały z naprzeciwka. Było widać, że zaczął spychać samochody jadące z naprzeciwka, tak? Tak. Tak, proszę. Czekałem na jakiś pojazd służbowy i wtedy w lusterku zobaczyłem Skodę. To był nieoznakowany pojazd, natomiast wysyłał sygnał świetny i dźwiękowy, więc od razu wiedziałem, że to radiowóz. Nieoznakowany samochód, ale wysyłał sygnały świetne i dźwiękowe. I potem już zrozumiałem, że to jest nasz służbowy pojazd Straży Granicznej. Pojazd mnie tam gdzieś się zrównał ze mną, czy chyba kierowca bodajże skojarzył, że jestem funkcjonariuszem Straży Granicznej. Pojazd się ze mną zrównał, skojarzył, że jestem funkcjonariuszem. Ja bodajże wskazałem ten pojazd przede mną na to, że coś jest nie tak i sądzę, że być może to było widać zresztą na pierwszy rzut oka. I jechaliśmy dalej i radiowóz był przede mną i spróbował tam zatrzymać ten pojazd. Jak? W jaki sposób? W jaki sposób?
Zrównał się z nim najpierw? Trudno mi powiedzieć już teraz, tak czy inaczej w pewnym momencie ten radiowóz wyprzedził pojazd, który był gdzieś, to Toyotę, bo bodajże była Toyota, wyprzedził i ta Toyota w pewnym momencie zwolniła, można powiedzieć, że prawie się zatrzymała chyba. I gdzieś tam zaczęła i chyba, broń Boże, nie chcę z tego jak, zobaczył mundur. Właściwie nie wiem, bo ja byłem troszeczkę bardziej z lewej strony. Tak czy inaczej, w pewnym momencie ta Toyota wyminęła radiowóz i zaczęła uciekać. O, przepraszam. Zaczęła uciekać i teraz nie chce pani Wysoki Sąd powiedzieć, jakiej to było odległości, ponieważ, jak powiedziałam, mówię, to było bardzo dawno temu. I tak jechaliśmy jakiś czas. Nie pamiętam, w którym momencie dokładnie, które to było miejsce. Ten pojazd bodajże też na którymś rondzie, nie chcę skłamać na którym rondzie, ale on prawie się zatrzymał, ponieważ już chyba, nie wiem, czy tam samochód jechał, zatrzymał się, bo nie mógł kontynuować jazdy. W tym momencie spróbowaliśmy, ja wyszedłem z samochodu z legitymacją, natomiast nie wiem, czy z samochodu chyba wybiegł któryś z funkcjonariuszy mundurowany i pokazałem legitymację i chciałem, żeby pan opuścił pojazd. Bardzo dobrze przyjrzałem się twarzy pana. Tak? Bardzo dobrze przyjrzałem się twarzy pana. Pokazałem legitymację. Chciałem, żeby kierowca opuścił pojazd. Przyjrzałem się mu. Dokładnie twarzy, ponieważ z racji swojego jakiegoś takiego doświadczenia służbowego w momencie zachowania pana zauważyłem, już zdałem sobie sprawę, że pan się nie zatrzyma za bardzo i pan dalej zaczął uciekać. Natomiast nie padły tam ani żadne strzały czy coś takiego, także... Na wezwanie po proszeniu o opuszczenie pojazdu kierowca cofnął, zaczął gwałtownie uciekać. Tylko teraz nie potrafię określić, w którym miejscu to było, ponieważ, mówię, to dosyć dawno już było. I cóż jeszcze? I wtedy pojazd już nieoznakowany radiowóz jechał już przede mną i pan gwałtownie przyspieszył. Natomiast z racji tego, że jestem z tamtych rejonów, tak. Tak. Ja nawet właściwie nie miałbym podejścia, żeby tam jechać za tym samochodem. Natomiast radiowóz to troszeczkę mocniejszy samochód. Radiowóz kontynuował tam jazdę za tym. Oczywiście sygnały świetlne i dźwiękowe były zachowane. I na ostatnim wirażu, takim na długiej, prostej wirażu, to jest bardzo znane miejsce dla nas z racji tego, że jestem też w Ochotniczej Straży Pożarnej i często tam dochodzi do różnych zdarzeń. Często tam dochodzi do różnych zdarzeń drogowych, tak? Tak. Żeby nie być głosowym, 3 km wcześniej ratowałem człowieka, jeden zmarł mi na rękach, u drugiego stwierdziłem zgon na tej samej drodze. I na łuku drogi pan po prostu no z racji fizyki, że już tył miał dociążony, widać było, że go zaczęło rzucać. Chyba zjechał na drugi pas, czy nie wiem, bo byłem za daleko. Samochód zaczął koziołkować. Potem już to się potoczyło dosyć dynamicznie wszystko. Natomiast udało mi się ściągnąć śmigłowiec na drogę, jak najbliżej miejsca zdarzenia. To znaczy posadziłem śmigłowiec na ziemi, no i tam próbowaliśmy ratować tych ludzi. Jeszcze była jakaś pani, która nie wiem, być może była pielęgniarką czy coś, bo ona też tam dosyć sporo pomagała przy jednym z poszkodowanych. Co tam jeszcze było? Udało mi się przede wszystkim, no już wiedziałem, który to był kierowca, która z osób.
Która co z osób? Która z osób prowadziła? Kierowca był już poza pojazdem. W momencie wypadku, po wypadku. Tak, po wypadku kierowca był już poza pojazdem. Czy coś jeszcze? Trudno mi teraz na tą chwilę powiedzieć, bo jak mówię, dosyć dawno to było, także. Wobec niepamięci szczegółów odczytam pańskie zeznania z karty 46-47. Mówił pan wówczas tak. Jestem funkcjonariuszem Straży Granicznej, pełnię służbę w placówce SG w Narewce. Dziś, będąc na wolnym, wracałem z Hajnówki wraz z moją mamą. Jechałem drogą w kierunku na Białystok. To było około 9:15, dokładnie nie jestem w stanie określić. Ja poruszałem się swoim samochodem marki BMW koloru niebieskiego. Będąc w miejscowości Nowosady, w lusterku wstecznym, zobaczyłem zbliżające się szybko auto. To była Toyota terenowa typu SUV koloru srebrnego o początkowych numerach WW. Kierowca tego samochodu bardzo agresywnie prowadził pojazd. Mnie wyprzedził na skrzyżowaniu i przejściu dla pieszych. Na szczęście nikogo na tym przejściu nie było. To zwróciło moją uwagę. W trakcie tego wyprzedzania zwróciłem uwagę na to, że z przodu siedział jedynie kierowca, a z tyłu miał przyciemnione szyby. Widać było cienie siedzących tam na tylnym siedzeniu wielu osób. Nie widziałem ile osób tam siedziało, ale widziałem przez prześwity światła w tych przyciemnianych szybach kilka głów. Jak już mnie wyprzedził, to widać było, że samochód jest znacznie obciążony. Jednym słowem tył siedział. Z racji wykonywanej pracy w SG już byłem pewien, że ten kierowca wiezie z granicy imigrantów. Wtedy też zadzwoniłem do dyżurnego z placówki w Narewce, poinformowałem o swoich przypuszczeniach, poprosiłem o skierowanie patrolu, żeby skontrolować ten pojazd. Cały czas starałem się jechać za nim w pewnej odległości, ale ten kierowca wykonywał cały czas niebezpieczne manewry, wyprzedzając na trzeciego, na skrzyżowaniach. Jechał jak wariat. Ja dlatego nie podjeżdżałem zbyt blisko. Na wysokości miejscowości Łosinka zobaczyłem, że za mną porusza się nieoznakowany pojazd. To była czarna Skoda. Ja myślałem, że to jest wsparcie wysłane przez dyżurnego i przez otwartą szybę pokazywałem ręką tamten pojazd. Radiowóz wyprzedził mnie i jechał chwilę za tą Toyotą, po czym widziałem, jak włączył światła błyskowe i wyprzedził ten pojazd, lekko wyhamowując. W pewnym momencie kierowca SUV-a gwałtownie przyspieszył i lewym pasem ominął Skodę służbową i z dużą prędkością zaczął się oddalać. Po kilku kilometrach znowu kierowca radiowozu nieznakowanego dawał sygnały błyskowe i próbował zatrzymać ten pojazd. Jechali tak chwilę i na rondzie w Trześciance, tak mi się wydaje, ta Toyota na samym rondzie ominęła radiowóz i znów znacznie przyspieszyła. Już było widać, że rozpędza się do dużej prędkości. Za pierwszym wirażem za Trześcianką widziałem, jak po wyjściu z zakrętu, a byłem jeszcze przed tym zakrętem, więc dokładnie widziałem, Toyotę zaczyna nosić po całej jezdni. 3, może 4 razy zarzuciło tyłem samochodu i obrócił się bokiem i zaczął dachować. Ja w tym czasie skupiłem się na bezpiecznym zatrzymaniu mojego pojazdu, ale widziałem, jak w trakcie koziołkowania pojazdu wypadali z niego ludzie. Radiowóz też się zatrzymał i wysiadły z niego 2 osoby. Na początku nie wiedziałem, co to za służba, ale okazało się, że był to komendant oddziału SG z kierowcą. Pobiegliśmy wszyscy udzielać pomocy. Z wyjątkiem jednej osoby, tego poszkodowanego, który zmarł, to wszyscy byli przytomni. Kierowca ten, który zajmował miejsce kierowcy w pojeździe, miał jedynie widoczne rozcięcie nad okiem, ale nie jestem w stanie powiedzieć nad którym. Kierujący był ciemnej karnacji, ubrany w niebieskie dżinsy, krótko ścięty, bez brody. Pamiętam jego twarz, bo mijając się jeszcze w Nowosadach, na rondzie spojrzał na mnie. Ja nie widziałem, czy on sam wyszedł, czy ktoś mu pomógł wyjść z pojazdu, ale widziałem, jak stał samodzielnie, poruszał się bez problemu. Mogło mu pomóc, że samochód miał kurtyny boczne. Ten, który nie przeżył, jak podbiegłem, to on już leżał na ziemi, obficie krwawił z uszu i ust. On najpewniej wypadł w trakcie dachowania. Podbiegli też ludzie, którzy tamtędy jechali, pomagali nam. Po wyciągnięciu kolejnych ludzi układaliśmy ich na poboczu. Natomiast tego najciężej rannego opatrywaliśmy na jezdni. Jeszcze oddychał. Ktoś mi pomagał, ale nie wiem kto, ułożyć tego poszkodowanego w sposób, żeby mógł oddychać. Pamiętam, że zameldowałem dyżurnemu SG o wypadku, próbowałem dodzwonić się na 112, ludzie krzyczeli, że służby są poinformowane. Zaraz dostałem powiadomienie z remizy OSP, bo jestem strażakiem. To było o godzinie 9:47, w trakcie panowało straszne zamieszanie. Na początku widziałem, że ten kierowca swobodnie się porusza, a że byłem pewien, że jest to sprawca, to podszedłem do niego, zabrałem mu telefon, bo miał w kieszeni spodni. On sam dał mi do ręki portfel i paszport. Potem, widząc, że wszyscy poszkodowani są w niezłym stanie, na tyle, na ile byłem w stanie to ocenić z doświadczenia strażaka, obawiałem się, że nie opanuję sytuacji i zaczną się oddalać do lasu. Ale nie było wiadomo, czy nie mają żadnych obrażeń wewnętrznych. To zabrałem im telefony i dokumenty, dałem funkcjonariuszom z Białegostoku. Znałem ich z widzenia, z jakichś działań.
Nie zbierałem nic z ziemi, nie przemieszczałem żadnych pozostałości po wypadku. Tego mężczyzny, co nie przeżył, nic nie zdejmowaliśmy, przynajmniej ja nie przeszukiwałem jego kieszeni. Po chwili przyleciał śmigłowiec, więc pomogłem wylądować. Już były też służby ratownicze i udzielały pomocy, zanim przyleciał LPR. Zaraz też przyjechały patrole policji, pogotowie. Ja sam podszedłem do policjantów i podałem dane jako świadka, który wszystko widział. Powiadomiłem o wszystkim przełożonych, powiedziałem, że muszę jechać do lekarza. Miałem cały czas mamę w aucie, a ona choruje na nowotwór, więc nie będąc już potrzebnym pojechałem. W tym momencie świadkowi okazano zabezpieczone dokumenty, przedmioty. Świadek zeznał. Paszport kierowcy to ten należący do obywatela Uzbekistanu. Jestem tego pewny. Poznaję go ze zdjęcia w paszporcie. Poznaję też portfel koloru brązowego. Otworzono portfel, znajdują się tam dokumenty na te same dane. To wszystko, co mam do zeznania w tej sprawie. I jeszcze mam do dodania jedną rzecz, ponieważ po całej sytuacji dalej jechałem jeszcze prywatnie z mamą do miejscowości Bielsk Podlaski. Ale po całej sytuacji to tego samego dnia? Tego samego dnia, to było praktycznie może godzinę później. Godzinę, no nie chcę skłamać, bo tam musiałem czekać na telefony służbowe. Jechaliśmy jeszcze do Białegostoku, bo tam kolegę wiozłem też do lekarza. I stał kolejny samochód, kolejna czarna Toyota, też pojazd typu SUV i za kierownicą... Zaraz, kolejna czarna Toyota i co jeszcze pan powiedział? Za kierownicą, to był SUV. Nie wiem, to była też Toyota i też siedział obywatel o ciemnej karnacji. Stał na skrzyżowaniu z telefonem w ręku. To była miejscowość, podejrzewam... Siedział za kierownicą czy stał? Siedział za kierownicą. A samochód stał? Samochód stał. Coś robił na telefonie, to było skrzyżowanie, podejrzewam, miejscowość Treszczotki, taka mała miejscowość. W momencie, kiedy... Tak, W pobliżu miejscowości jakiej? Treszczotki bodajże, Treszczotki, coś tu. To jest miejscowość w kierunku na Bielsk Podlaski, jak się jedzie. Zdobiłem zdjęcie pojazdu i tablicy. Zrobiłem zdjęcie pojazdu i tablicy. I poinformowałem również swoich przełożonych, że to auto, ponieważ w momencie, kiedy to zrobiłem, kierowca opuścił głowę i gwałtownie się oddalił. Czy w pana ocenie to miało jakiś związek z tym wcześniejszym wypadkiem, z tym wcześniejszym zdarzeniem? Moja prywatna opinia i służbowa? Oczywiście. Tutaj taka opinia jak świadka. O tak. Oczywiście. Dobrze. Proszę pana, tutaj odczytując te pańskie wcześniejsze zeznania, napisane dwukrotnie, włączył światła błyskowe. Nie wiem, jakie mogą być inne, no ale światła, a sygnał też, no bo teraz jakoś jesteśmy nauczeni, że było już takie zdarzenie, że pytano, bardzo głośne zdarzenie, że pytano i o światła, i o sygnały dźwiękowe. Też tu I pytamy. sygnały dźwiękowe. I sygnały I dźwiękowe sygnały też? dźwiękowe, tak jest. Wiadomo, co to sygnały dźwiękowe. Oczywiście. Tak? Nie I mimo wszystko ten kierowca nie reagował. Oczywiście. Proszę pana, w tej Toyocie były szyby przyciemniane, Tak. takie całkowicie, Nie. których z zewnątrz nic nie widać? Powiem tak, z zewnątrz, jakby się dobrze przyjrzeć, być może byłoby coś widać, natomiast co mi pomogło, to oświetlenie zewnętrzne. Inaczej byłem... Ale co oświetlenie zewnętrzne? Ponieważ na jasnym tle, jak jest światło czy cokolwiek, to po prostu widać prześwit i mniej więcej widać, czy to są sylwetki ludzi, czegokolwiek, czy to byłoby jakiś, nie wiem, sprzęt, cokolwiek. Oczywiście, jeżeli ktoś byłby zasłonięty czymkolwiek, Czyli sylwetkę głowy było pana widać. zwróciła uwagę sylwetki ludzi i co jeszcze na ten samochód? Ponieważ cały tył samochodu praktycznie siedział, tak przepraszam kolokwialnie mówiąc, siedział na ziemi. Cały tył samochodu siedział na ziemi, to znaczy, że był... Był bardzo nisko, natomiast widać, że auto było albo nowe, albo nowe auto, no przykro mi, no musiałoby być albo niesprawne technicznie, żeby tak się działo zawieszenie, albo... Dlatego wstrzymałem się chwilę z telefonem, ponieważ czekałem na moment, w którym będę mógł potwierdzić, że tam siedzą ludzie, a nie
a nie jest przewożone cokolwiek innego. Natomiast fakt, że zachowanie po prostu wcześniej, bo tam 2 razy chyba na przejściu wyprzedza, po prostu widać było, że kierowca zachowuje się gwałtownie, agresywnie. Było widać, że kierowca zachował się gwałtownie, agresywnie. I to było zaraz po tym, jak minęliśmy patrol policji, ponieważ wtedy stał, pamiętam, patrol policji, bodajże w Nowosadach, grzecznie go minęliśmy i wtedy... Po tym, jak przejechał obok tego patrolu policji, tak? Tak, o niczym nie zwrócił A tamten uwagi. patrol policji to był stojący. Tak. Bodajże wtedy chyba nawet prędkość mierzyli. Ale tego już nie jestem w stanie powiedzieć. Pani prokurator, czy ma Pani pytania? Czy była taka sytuacja, żeby pan wyprzedził Toyotę i wyhamował przed nią samochód? Trudno mi powiedzieć, czy być może zdarzyło się, że byłem przed tym pojazdem, natomiast pojazd stał, to było chyba przy którymś rondzie, nie chcę skłamać. W momencie, kiedy pojazd został, nie mógł kontynuować dalszej jazdy. Czy się zrównałem z tym pojazdem, czy wyprzedziłem, trudno mi powiedzieć. Być może wyprzedziłem i skorzystałem z okazji i chciałem się wylegitymować i po prostu skorzystać i poprosić pana o opuszczenie pojazdu. Ale w jaki sposób chciał się pan wylegitymować? Jakby pojazdy stały obok siebie? Jeszcze raz, proszę? Pojazdy wtedy stały, jakby były zatrzymane? Przepraszam, ta kwestia chyba była wyjaśniona. Pan wysiadł z samochodu. Tak, ja wysiadłem z samochodu. Pan wysiadł z Tak, samochodu tak. i podszedł pan do samochodu Tak. stojącego, który nie mógł Tak. kontynuować jazdy. Tak, natomiast zawsze wożę ze sobą legitymację. Chciałem poprosić pana o opuszczenie. Również funkcjonariusz mundurowy opuścił pojazd w tym samym momencie. Także no pan popatrzył na mnie i po prostu... A czy jest pan w stanie określić, w jakiej odległości od Toyoty był samochód służbowy w momencie, kiedy doszło do wypadku? Nie pani prokurator. Jakby, ale nie wiem, czy te samochody były blisko siebie w momencie, kiedy ten samochód Toyota się przewrócił. Pani prokurator, przepraszam, ale naprawdę blisko i daleko to jest pojęcie względne. Nie chcę teraz powiedzieć w metrach, poza tym powiem tak, było to zdarzenie dynamiczne i dla każdego, zarówno dla mnie było dosyć... Także nie jestem w stanie. Widoczność była dobra, zachmurzona. Czy pamięta pan tego? Oczywiście, widoczność była dobra, dlatego byłem w stanie potwierdzić, czy tam są ludzie, ponieważ słońce dosyć świeciło i tylko dlatego mogłem to potwierdzić. Dobrze, proszę powiedzieć, w jakiej odległości pan był od samochodu, od tej Toyoty? Ale kiedy? Proszę Państwa, no przed W momencie, kiedy pan, Wysoki Sądzie, w momencie, kiedy pan zauważył, że coś jest, że ten samochód jest podejrzany i zaczął pan na nim jechać. W jakiej odległości? Podkreślę jeszcze raz. Samochód wzbudził moje podejrzenie jadąc za mną. On jeszcze jadąc za mną, spojrzałem w lusterko. I w jakiej odległości był wtedy, jak pana jechał za panem? Jak jechał za mną? Tak. Może na wysokość jednego samochodu. Czy bezpośrednio za panem jechał? Słucham? Czy jechał bezpośrednio za panem? Nie chodzi mi o to, czy był jeszcze jakiś samochód. Czy w jakiej odległości? Czy w odległości jednego samochodu pan mówi, tak? Długości? Trudno mi powiedzieć, to naprawdę powiem szczerze, przy czymś takim trudno jest mi powiedzieć zdarzenie. Ja powiem pani tak, patrzę w lusterko, ktoś wykonuje to, ja przepraszam bardzo, ale już nie zwracam uwagi na to, czy tam był jeszcze jakiś samochód za mną, czy to było 100 czy 200 metrów, tym bardziej w lusterku, tak czy inaczej, to zwróciło mu, przepraszam. Bez tego śmiechu, ale po prostu nie jestem w stanie pani powiedzieć, czy to było 100, 200, 300 metrów. Niemniej jednak, szczerze mówiąc, ja już z tego z lusterka widziałem, że pojazd, bo pierwsze co w takich momentach, to się patrzy na tablicę. Ja już widziałem, że tablica jest... Proszę pana, bo podaje pan pewne rzeczy bardzo szczegółowo. W pewnych kwestiach pan twierdzi, że nie jest pan w stanie pewnych rzeczy ustalić i było bardzo długo, dlatego... Oczywiście. Więc chciałbym ustalić, Oczywiście. Pan mówi, że pan widzi w lusterku, że jest to obcokrajowiec. że ma Przepraszam, stop. Nie powiedziałem, że w lusterku widziałem, że to jest obcokrajowiec, tylko zobaczyłem przez szybę, że to jest obcokrajowiec. Prosiłbym tutaj o sprostowanie. Nie w lusterku, tylko przez szybę. Bo w momencie, jak pojazd mnie mijał, tu już było widać, że jest sam kierowca, natomiast szyby przyciemnione było, nawet przepisy tak mówią, że z tyłu. Natomiast szyby boczne muszą mieć jakąś tam prześwitywalność. I było widać, że siedzi sam kierowca. Widać od razu, że troszeczkę ciemniejsze kierowca. Zaraz, chwileczkę. Pani mecenas, do czego zmierzają te Ja chciałabym Czy to jest jakaś ustalić wątpliwość, że odległość. to ta osoba? Nie, wątpliwość nie. Chciałabym ustalić odległość z uwagi na późniejszy przebieg zdarzeń. Dobrze, powiem tak, nie jestem w stanie powiedzieć, w jakiej odległości za mną stwierdziłem, że ten samochód wykonuje gwałtowny manewr. Proszę pana, proszę świadka, proszę powiedzieć, na czym polegało to potrącanie pieszych na przejściu dla pieszych z drugiej strony?
Nie było potrącenia. Powiedział, że widział pan to. Tak, ponieważ na pierwszym przejściu dla... Mogę wyjaśnić. Na pierwszym przejściu dla pieszych jedna rzecz, żebyśmy mieli jasność. Pierwsza rzecz. Pan nie wyprzedzał na jednym przejściu dla pieszych, to jest raz. Przykro mi, jeżeli czegoś nie ująłem w zeznaniach, to może mógłbym coś pominąć z racji tego, ponieważ tak, jestem nieskromnie rzecz ujmując dosyć, że tak powiem, doświadczonym funkcjonariuszem również w misjach poza granicami kraju, zarówno ze Straży Granicznej, jak i z wojska, czy to wojskowe, Afganistan i te inne rzeczy. I musi pani zrozumieć jedną rzecz, że funkcjonariusz w trakcie, kiedy coś robi, cokolwiek czy ten, jest jakiś wyrzut adrenaliny i wszystkiego, no niestety można nie zapamiętać. Także powiem szczerze, i bardziej skupiłem się... Pan sobie przypomniał o jakimś potrącaniu i uciekaniu pieszych przez przejście. W związku z tym nie ma tego podczas pierwszego pana przesłuchania. W związku z tym pamięta pan dzisiaj bardziej niż wtedy, będąc wcześniej przesłuchanym? Niektóre elementy, powiem pani szczerze, nawet w przypadku, momencie, tylko powiem do rzeczy. W przypadku, kiedy zdarzyło mi się kiedyś nawet na wojnie kontakty ogniowe, takie rzeczy, jest coś takiego, że... Dobrze, przepraszam. Co tam było na tym przejściu? Pamiętam dwie albo trzy osoby, już też nie jestem w stanie powiedzieć. Było albo wejście na pasy i te osoby się cofnęły, albo były w pobliżu przejścia. Nie wiem, czy już noga stała na pasach, czy po prostu podeszły do krawężnika. Już wszystko, bo nie było tego podczas pierwszego. W związku z tym pan mi wyjaśnił Wysokiemu Sądowi. Dziękuję. Proszę powiedzieć, czy po pojawieniu się drugiego pojazdu służbowego kontynuował pan pościg? Nie kontynuowałem pościgu, ponieważ nie jestem pojazdem, nie prowadziłem pościgu, ponieważ byłem poza czasem służby i czasem wolny. W miarę możliwości jechałem za tym samochodem i za radiowozem. Natomiast w momencie, kiedy pojazdy zwalniały, miałem czas na to, żeby dojechać do tej całej sytuacji. Aczkolwiek w przypadku nawet byłem spokojny o to, ponieważ gdyby pojazdy się oddaliły beze mnie, wiedziałem, że jedzie za nim radiowóz, więc pojazd nie ucieknie. Natomiast mój samochód z racji swojego dosyć jakiegoś wieku nie byłby w stanie nawet podjąć jakichkolwiek czynności wobec tego pojazdu, jeżeli chodzi o... Ich dogonić. A proszę powiedzieć, co to znaczy w miarę możliwości pan nie podejmował albo nie? W miarę możliwości... Miał taki zamiar, że jadę, pomogę temu drugiemu Ale zaraz, kto mówił o takim zamiarze? Nie, no bo pan powiedział, że w miarę możliwości, obserwować pojazd, Wysoki Sądzie, czy W miarę możliwości obserwować pojazd i owszem, w przypadku, kiedy doszłoby do jakiegoś zdarzenia i nieważne, czy to byłby radiowóz Straży Granicznej, karetki, czegokolwiek, oczywiście bym pomagał. Nieważne, nawet jeżeli to byłby radiowóz Służby Więziennej albo Żandarmerii Wojskowej, bo tak jesteśmy... zdarzenia, to bym pomagał. Dobrze. Proszę powiedzieć, z jaką prędkością pan się wówczas... Nie jestem w stanie powiedzieć, natomiast pojazd w trakcie jazdy oddalił mi się wielokrotnie. Więc na pewno... Nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć. Przepisowo, czy musiał pan przekroczyć prędkość przepisową? Czy musiałem przekroczyć prędkość przepisową? Trudno mi powiedzieć, nie sądzę, ponieważ pojazd wielokrotnie mi się oddalał. Moja prędkość oscylowała w granicach 90-100 km na godzinę, coś koło 100, ponieważ no, to jest najbardziej widoczna prędkość na liczniku. 90 na godzinę, nie wiem, to trudno powiedzieć. Nie mam pojęcia, z jaką prędkością poruszała się Skoda. Tak jest. Ale z prędkością większą od prędkości pana pojazdu? Ale nie bardzo rozumiem, w którym momencie? Czy chodzi pani... W momencie, kiedy mnie samochody wyprzedziły, kiedy zaczęły... Wyprzedziły, kiedy pan dał znak ręką, że tam przed... Tak, ruszyły szybciej. Nie jestem pani powiedzieć, w którym momencie, nie jestem pani powiedzieć, w którym momencie jechałem szybciej, jechałem wolniej, cały czas samochody miałem gdzieś w zasięgu wzroku, to jest raz. Druga sprawa, przy takiej sytuacji, no trudno jest określić prędkość drugiego pojazdu. Muszę przerwać, proszę Państwa. Pani mecenas, do czego dążą Pani? Wysoki Sądzie, do ustalenia stanu faktycznego, a mianowicie przebiegu zdarzenia i A jak przebiegu... ustala przebieg zdarzenia?
Ja chciałabym ustalić, ponieważ są Wysoki Sądzie, składane zeznania na etapie postępowania przygotowawczego, zeznania przez świadka, tutaj pana, który zeznaje, i pozostałych świadków, są rozbieżności. Proszę powiedzieć Proszę powiedzieć jak. Co do tego, w którym momencie i kiedy, na jakiej wysokości zatrzymały się te pojazdy, czyli pojazd Skoda, później pojazd Toyota. Czy Zaraz, chwileczkę, stańmy. Na jakiej wysokości się zatrzymały? No ja nie jestem w stanie teraz powiedzieć, natomiast ale rozbieżności są nie co do wiem, przebiegu. do jakiej okoliczności pani dąży. Jaką okoliczność pani ustala, która ma znaczenie dla tej sprawy? Wysoki Sądzie, czy pojazd marki Skoda z jaką prędkością jechał? Pan nie jechał pojazdem marki Skoda. Dobrze, ale rozbieżności co do tego, w jaki sposób i kiedy zatrzymał się pojazd marki Skoda, w jaki sposób zatrzymał chwileczkę. pojazd... Nie, ja nie mogę, chwileczkę, proszę przestać mówić. Ja nie mogę dopuścić do takiej sytuacji, że Państwo rozmawiacie o czymś, co nie ma znaczenia dla tego postępowania. Sąd ocenia tutaj zachowanie jednego samochodu. Toyoty. Tak, ale wywołane A mam wrażenie, że Pani teraz przenosi na inne samochody. W sądzie, ale to zachowanie z wyjaśnień mojego klienta wynika, że zachowanie jego było wynikiem zachowania pozostałych dwóch pojazdów i w tego, w jaki sposób... Ale czy Pani rozumie, że jeżeli zada Pani pytanie tak, jak Pani teraz zadaje, to Pani tak nie odpowie, bo to jest sytuacja, która trwała ileś czasu? Ja rozumiem, Wysoki Sądzie, ale Pan pewne rzeczy z bardzo mocnymi szczegółami nam wskazuje, natomiast chciałabym w takim razie, jeżeli Pan pewne rzeczy jest w stanie ustalić, w którym momencie zauważył twarz, w którym momencie zauważył liczbę osób... Ale co to Pani da? Jak Pan ma powiedzieć, w którym momencie zauważył twarz? Wysoki Sądzie, Czy w jednej minucie, czy w drugiej minucie jazdy? Wysoki Sądzie, ja chciałabym ustalić, czy Pan jechał za pojazdem Skoda, czy Pan pierwszy się zatrzymał później przy Toyocie. Dobrze, Wysoki Sądzie, to... Proszę bardzo. Mogę coś powiedzieć? Za chwilę będziecie przesłuchiwać Państwo moją mamę. Nie, krótko, taka dygresja. Po rozmowie z moją mamą zobaczy Pani, że na przykład w przypadku mojej mamy samochód bus i SUV to jest jeden i ten sam. Więc powiem Pani szczerze, jeszcze tylko wrócę, bo to jest, myślę, że to jest istotne i to jest ważne. Jeszcze raz wrócę do swojego doświadczenia. Powiem Pani tak, mając czy zatrzymując innych kurierów, inne pojazdy, bo... Dobra, wracamy do tego, do sprawy. samochodu. Proszę zadać pytanie tak, żeby Pan mógł odpowiedzieć. W którym momencie Pani pyta o daną okoliczność? Na jaką okoliczność? Proszę bardzo. Proszę. Wysoki Sądzie, to jeżeli Pan, chodziło mi o ustalenie, tak, z jaką Pan prędkością mniej więcej, w jakiej odległości Pan jechał za samochodem Skoda, który wykonywał pościg za Toyotą, tak? Ale proszę Pani, to trwało na dystansie jakichś kilometrów, ten dystans się zmieniał, było bliżej, było dalej. W momencie, kiedy pojazd zwolnił przed Skodą, ja miałem czas, żeby dojechać. W momencie, kiedy jechali szybciej, to się oddalali nie wiem, nie pamiętam. Dobrze. Proszę powiedzieć, w jak dużej ilości takich zdarzeń i pościgów Pan bierze udział? W sensie pościgi te sprawy? Zaraz, chwileczkę. Czy to był pościg? Ja nie brałem udziału w pościgu. W pościgu brał udział pojazd służbowy. Ale ostatecznie... Ale Pani mnie pyta, ile służbowo takich miałem zdarzeń, czy coś? Bo nie bardzo... Bo brał Pan poniekąd udział w tym, widział Pan to. Ale to jestem świadkiem zdarzenia. Ja nie brałem udziału w pościgu, ponieważ mój pojazd nie jest ani uprzywilejowany, ani... Powiem Pani tak, pracuję gdzie pracuję... Przepraszam, Wysoki Sądzie, bo pierwszy raz jest... Wysoki Sądzie, biorę udział często w takich zdarzeniach. Często informuję telefonicznie, prywatnie placówkę Straży Granicznej w Nerewce bądź służbę alarmową o takich zdarzeniach, w których nie biorę udziału, co można potwierdzić, ponieważ mieszkam w Narwi. Ludzie do mnie dzwonią, ponieważ mnie znają, informują, ja następnie te informacje przekazuję. Ale nie biorę udziału w takich pościgach, bo gdybym brał udział w każdym pościgu, z każdą informacją, w której ludzie do mnie dzwonią, mówią, tu ktoś idzie, tam coś to nie wychodziłbym z domu, tylko bym brał udział w pościgu. Nie bierze Pan udziału w takim pościgu. Proszę bardzo. Z jakiego powodu w takim razie zatrzymał się Pan przy samochodzie Skoda i samochodzie Toyota, jeżeli Pan nie brał udziału w tym pościgu? Z takiego powodu, że jestem funkcjonariuszem. Ja się zatrzymałem.
Ja się zatrzymałam z takiego powodu. Z takiego powodu, że jestem funkcjonariuszem Straży Granicznej, jestem funkcjonariuszem generalnie i uważam, że w każdej sytuacji, kiedy mogę pomóc tym bardziej kolegom, to nawet jestem zobowiązany do takiego zachowania. A jeżeli już mam być woli ścisłości, to można wyciągnąć nawet ostatnie moje zdarzenie służbowe, ale nie wiem, czy to Wysokiego Sądu interesuje, gdzie. No właśnie. Także nie będę tutaj drążył. To może ostatnie mam pytanie w takim razie. Czy chciał Pan również pomóc w ujęciu tego kierowcy samochodu? Jeszcze raz proszę. No bo Pan powiedział, że jest Pan strażnikiem granicznym i w takich Tak. sytuacjach zawsze Pan pomaga. Czy Pan również chciał pomóc w ujęciu? Oczywiście, dlatego zadzwoniłem od razu na placówkę Straży Granicznej. Oczywiście chciałem pomóc w ujęciu tego kierowcy, dlatego zadzwoniłem po pomoc, tak? Tak jest. Przepraszam, patrzę na sąd, proszę się nie gniewać, ale takie są zasady. Pytanie, Wysoki Sądzie. Proszę powiedzieć, ponieważ wskazał Pan, iż później zobaczył Pan drugą Toyotę. Tak, Może Pan powtórzyć, jakiego ona była koloru? czarna. Jest Pan pewien, że była czarna? Zdobiłem, dlatego, że w razie jakby były wątpliwości, dlatego zdobiłem fotografię tego auta, czy był to kolor czarny, ciemnoczarny, jasnoczarny, dlatego zdobiłem zdjęcie. Czy zdjęcie obejmuje tablicę rejestracyjną? Tak, oczywiście zdjęcie obejmuje tablicę. Zostało przekazane moim przełożonym w notatce służbowej. Z jakiej pozycji było robione zdjęcie? Przed Pan stał? Tak, centralnie przed samochodem, ponieważ pojazd był praktycznie przodem ustawiony do mojego auta. Centralnie zrobiłem to zdjęcie z przodu. Wskazał Pan, iż kierowca gwałtownie ruszył. Uważa Pan, że dlatego, iż zauważył Pana? Tak, ponieważ do momentu, dopóki się nie zatrzymałem, ciągle, przepraszam, patrzę na sąd, proszę się nie gniewać. Dopóki się nie zatrzymałem, nie stanąłem centralnie naprzeciwko pojazdu i nie zrobiłem zdjęcia, nie wyciągnąłem telefonu, jeszcze spojrzał w moją stronę, następnie opuścił głowę, odłożył telefon i się oddalił. I wtedy Pan zadzwonił, poinformował ponownie swoich... Tak, dokładnie, z czego została sporządzona notatka służbowa, ponieważ sporządzamy notatki również z obserwacji poza służbą i każda taka informacja jest dla nas cenna. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo tutaj. Proszę Pani, co Pani wiadome jest w tej sprawie? Chodzi, kiedy Pani jechała z synem samochodem, jakieś zdarzenie drogowe. Co Pani zapamiętała z tego? Proszę powiedzieć to, co Pani pamięta, a resztę tu my odczytamy. Pamiętam, że jechaliśmy najpierw normalnie, a później syn troszkę przyspieszył. I przed nami jechał... Pamiętam, że jechaliśmy najpierw normalnie, a później syn przyspieszył. I wiem, że siwy, czy srebrny, czy szary samochód przed nami jechał bardzo, bardzo szybko. Wiem, że przed nami jechał siwy czy srebrny samochód. Bardzo wiem, że obciążony. Taki... Chwileczkę. Tak. Wiem, że obciążony. Bo koła były tak nisko z tyłu. Bo koła były tak nisko z tyłu. No i jechał tak od drogi bardzo szybko. To środkiem, to na lewo, to na prawo, tak? Jechał to środkiem, to na lewo, to prawo. I tylko tak patrzyłam, że ci, co z naprzeciwka, z daleka jechał, myślę, Boże, uderzy w kogoś chyba. I tylko patrzyłam na tych, co jadą z naprzeciwka. Ale z daleka ludzie chyba się troszkę coś orientowali, że coś się dzieje, bo tak zjeżdżali i tego tylko... Bardzo szybko jechał. Tak? I właściwie ja wiem, ja mało co pamiętam. Raz, że i chora jestem bardzo, a poza tym ja wiem, ja się rozglądałam na boki, patrzyłam, czy żubrów nie ma. Tam, ja synowi ufam bezgranicznie, mogę z nim w ciemno jechać z zamkniętymi oczami, więc ja wiem. Mówi, mamo, ty tylko mówi nie tego, chociaż nie... Ty A jakieś zdarzenie drogowe Pani zobaczyła? Jakiś wypadek? Widziała Pani? To znaczy, jak już przez Trzeciankę jechaliśmy i później jeszcze nie skręciliśmy w prawo, ale coś mówi poleciał. Czy tam... Co mówił? Czy poleciał sam? Czy to tamten? No nie wiem, no w każdym razie
już mocno zwolnił samochód, mocno. Bardzo mocno. Przestałem już prawie już zakręcić, tak jak pamiętam. Że bardzo zwolniliśmy nagle i tylko do mnie mówi, mamo tylko spokojnie, mamo tylko spokojnie. I pomaleńku wjechaliśmy chyba potem już za ten zakręt i mnie mówi, mamo, ty siedź, mamo, nie wysiadaj z samochodu. No to już siedziałam, wzięłam telefon i w telefonie już nie patrzyłam, tylko później widziałam, że dużo samochodów, straż pożarna i ten helikopter potem, ale ja już tam nigdzie nie chodziłam, siedziałam i właściwie to już, potem już tylko do domu, już chyba wróciliśmy od razu. Nie wiem, naprawdę trudno mi powiedzieć, ja nie pamiętam, co wczoraj rano na śniadanie jadłam, a to tak dawno było, ale to pamiętam, tak, ale tak to tyle, co pamiętam. Jechaliśmy bardzo szybko, mieliśmy jeszcze pojechać do Białegostoku do lekarza, do jakiego już nie pamiętam, ale już nie pojechaliśmy. Dobrze. Wobec niepamięci szczegółów odczytam Pani zeznania złożone tu do protokołu z karty 1237, gdzie jest odpis protokołu sporządzony na piśmie maszynowym. Treść pouczeń rozumiem i zeznaję, co dzisiaj rano byłam z synem w szpitalu, to jest poradni na badaniach. Wracaliśmy coś około godziny 9, może chwilę później. Jadąc w kierunku Narwi, wracając do domu w miejscowości Nowosady, na przejściu dla pieszych z dużą prędkością wyprzedził nas samochód. To był taki samochód jak SUV koloru szarego, nie wiem jakie miał tablice. Ja siedziałam na fotelu pasażera z przodu. Syn powiedział, że ten człowiek to zagrożenie. Syn powiedział, że ten samochód jest jakiś podejrzany. Ja zauważyłam, że koła z tyłu były wygięte na boku, to znaczy, że był bardzo obciążony. On się nigdzie nie zatrzymywał, nawet jak jechał przez tory kolejowe, to bez zatrzymywania jechał jak wariat. Chyba wtedy syn zadzwonił do pracy, bo pracuje w Straży Granicznej i powiadomił, że jedzie jakiś podejrzany samochód. Ten szary SUV bardzo szybko jechał. Nie wiem w którym momencie, ale już za Nowosadami dołączył ten drugi samochód na sygnałach. Ja nie pamiętam, czy było słychać sygnały, ale na pewno włączone były światła błyskowe. Nie pamiętam dokładnie, ale syn pokazywał ręką na ten samochód, co tak niebezpiecznie jechał. Ten samochód na światłach błyskowych w pewnym momencie chyba się zrównał z tym szarym samochodem i widziałam wystające przez okno z prawej strony rękę machającą do zatrzymania. Dokładnie nie pamiętam, ale z tego, co mi się wydaje, to tamten przyhamował i ten ze światłami błyskowymi zajechał z przodu i wtedy ten wyminął go i zaczął bardzo szybko uciekać. Jechał wtedy po całej szerokości jezdni. Zjeżdżał tylko, gdy jechały samochody z naprzeciwka. Pamiętam, że była potem tylko gonitwa. Tak? On jak nawet z naprzeciwka jechały samochody, to ten siwy on na nic nie zwracał uwagi. On po prostu gnał, to tamci, co jechali z Białegostoku, to aż na boki się roztego, a ten nie patrzył na nic, po prostu. Na pewno się nie zatrzymywał, chyba nie. Nie zatrzymywaliśmy się, bo przecież pamiętałabym na pewno. Ten szarym samochodem to się tak szybko stało. Tylko powiedział, żebym siedziała w aucie i nie wychodziła. Nic więcej nie widziałam. Ja nic nie nagrywałam telefonem. Siedziałam tylko i nic nie robiłam. Ten czarny samochód na sygnałach to kilka razy próbował zatrzymać tego SUV-a, ale ten jechał w taki sposób, że nie udało się go wyprzedzić. To jechał w lewo, to na prawo, blokował cały czas. Jeszcze tak niebezpiecznej jazdy to nie widziałam na żywo. Ja się nigdzie nie rozglądałam, ale z tego co widziałam, to nie było żadnej kolizji. Ja niczego nie widziałam. Czy tak pani wówczas zeznawała? Znaczy, że kolizji żadnej nie było. Ojejku, żebym tutaj pamiętała. No, odczytałam to, co pani do protokołu powiedziała w dniu 5 maja 23, to w dniu zdarzenia. A no to może i tak powiedziałam wtedy, bo teraz już nawet nie pamiętam. Może ja wtedy już tak powiedziałam, ale już teraz nie pamiętam. Na pewno, to tylko jedno pamiętam, że były jazdy strasznie szalona i ten siwy nie patrzył na nic. Tamte, co jechały z naprzeciwka, to się... A proszę powiedzieć, ten samochód, co usiłował go zatrzymać, ten czarny, to powiedziała pani, jechał na sygnałach. Jakich sygnałach? Znaczy nie na sygnałach, ja nie słyszałam, światełko widziałam. A widziała pani tylko światło, tak? Światełko. Nie było takiego sygnału dźwiękowego? Takiego trąbienia? Ja pani coś powiem. Ja w tej chwili nawet jak z panią rozmawiam, to mi w głowie strasznie huczy i dzwoni. Ja mam takie, no bo
No, mam takie choroby, że ja naprawdę, czasami nawet jak do mnie mąż mówi coś, to ja po prostu przez sam moment, że ja nie słyszę. Pani powiedziała dzisiaj, że przed chwilą nie pamiętam nawet, co jadłam wczoraj. Ma Pani kłopoty z pamięcią? Czy potwierdza Pani to, co... Bo wydaje mi się, że... Czy dobrze usłyszałam, że Pani dzisiaj powiedziała przed Sądem Wysokim, że nie pamiętam nawet tego, co jadłam wczoraj? Tak. Tak. Dziękuję. To znaczy, co jadłam wczoraj, to może lekka przesada jest. Po prostu... Jak to powiedzieć? Trudności ma Pani z pamięcią? Z koncentracją mam. A z pamięcią? Z koncentracją strasznie. Czy Pani cały czas podczas tego zdarzenia obserwowała? Czy Pani... Nie. Ja po prostu, zawsze jak jedziemy czy do lekarza, czy gdzieś, to ja się tak na boki rozglądam, tam żubry wiem, że chodzą, czy zwierzaki, to przeważnie... Ja nie mam pytań do Pani. Nie obserwuje Pani jazdy w czasie... Nie, ufam synowi bardziej niż sobie. Ja dziękuję. Ja mam jedno pytanie, a proszę powiedzieć, czy syn się zatrzymywał jeszcze przed tym momentem, kiedy powiedział, że doszło do wypadku, tak, że tam coś wyleciało? Czy się zatrzymywał? W czasie drogi nie, w czasie nie, jechaliśmy. Syn w czasie drogi się nie zatrzymywał. Ja bym pamiętała takie coś. Dziękuję, nie mam pytań. Co Panu wiadomo jest w tej sprawie? Jadąc z miejscowości Białowieża do miejscowości Białystok jako pojazd uprzywilejowany, wykonując swoje czynności, Jadąc z Białowieży do Białegostoku, tak? tak, wykonując czynności służbowe jako pojazd uprzywilejowany, Wykonując czynności służbowe, Znaczy, jako pojazd uprzywilejowany? A jak to było widać, że jesteście samochodem uprzywilejowany? samochód miał włączone światła mijania, włączone światła... Cały czas? Tak, cały czas. Myśmy na tą sytuację po prostu... Samochód miał włączone światła mijania, coś jeszcze? A dźwiękowe? Dźwiękowe i świetlne sygnały niebieskie. tak? Co dalej? W okolicach miejscowości Narew napotkaliśmy przed nami dwa jadące auta. Przed nami dwa jadące auta, tak? Tak, pierwsza jechała Toyota RAV4, za nią jechał Pierwsza jechała Toyota RAV4, za nią BMW. BMW. Tak, czarne BMW. Za nią BMW czarne. Kontynuując swoją jazdę, dokonując manewru wyprzedzania, zobaczyłem, że kierowca BMW Zaraz dokonując, zauważyłem, że kierowca BMW wykonuje jakieś gesty, pokazując palcem na Toyotę, że coś... wykonuje gesty palcem wskazując na Toyotę. A jeszcze zapytam, bo później to wypadnie. Jako pojazd uprzywilejowany, to inni kierowcy nie ustępowali drogi? Ustępowali. To co oni zrobili, ci... BMW dojechało do prawej krawędzi, ustępując mi miejsca. Jeden i drugi? Toyota również, ale gdy zrównałem się... Do prawej krawędzi, Toyota również. Ale co? Będąc na wysokości Toyoty, dokonując manewru wyprzedzania, Toyota gwałtownie zaczęła zjeżdżać, spychając mnie na pobocze w stronę. Ale będąc na wysokości Toyoty, ona zaczęła gwałtownie zjeżdżać, spychając mnie, tak? Nie doszło do kontaktu pojazdów, ale udało mi się po prostu wyhamować i z powrotem schować się za pojazd marki Toyota. Później, kontynuując dalej jazdę, ponownie próbowałem wyprzedzić Toyotę, która już jechała swoim pasem. Pasażerem moim był pan generał Jakubaszek. Generał Jakubaszek. Andrzej. Który poprzez otwartą szybę pokazywał, że jest umundurowany i wzywał do zatrzymania się pojazdu, ponieważ dało nam do myślenia, co się dzieje w tym aucie. Auto było mocno obciążone. Pokazywał, że jest umundurowany i dawał sygnały do zatrzymania. Tak.
I chcieliśmy też Auto było mocno obciążone, tak? Tak. Chcieliśmy co? Chcieliśmy wyjaśnić tą sytuację, o co chodzi, dlaczego kierowca próbował zepchnąć nas z drogi. Chcieliśmy wyjaśnić tę sytuację, o co chodzi, dlaczego kierowca próbował zepchnąć nas z drogi. Kierowca w ogóle nie reagował, więc udało mi się go wyprzedzić. Jechałem przed nim. Dojeżdżając do ronda w okolicy miejscowości Trześcianka, zatrzymałem pojazd dosłownie już praktycznie wjeżdżając na to rondo. Kierowca Toyoty zatrzymał się za mną. W tym momencie chciałem wysiąść i spytać kierowcę Toyoty, o co chodzi. Nie zdążyłem otworzyć drzwi, kierowca Toyoty wyminął wysepkę i mnie po lewej stronie po krawężnikach. Wyminął mnie, wjeżdżając na wysepkę, tak? Wysepkę, krawężniki, tak. Wjeżdżając na wysepkę, krawężniki. Po czym uciekł, kontynuując swoją jazdę. Tak? Z powrotem ruszyłem w dalszym ciągu jako pojazd uprzywilejowany. Kierowca nie reagował, kontynuując swoją jazdę, po czym zostałem wyprzedzony przez pojazd marki BMW. Pan został wyprzedzony? BMW i Toyota. BMW wyprzedziło mnie i... Po czym zostałem wyprzedzony przez BMW. I gdzie BMW wjechało? Za Toyotę? Jechało przed Toyotą, tak. A, przed Toyotą. Toyota. Wjechało przed Toyotę, tak? Natomiast dalej w dalszym ciągu zwalniając, BMW, tak jakby biała Toyota zatrzymała się, tak? Przed nią było to BMW. Zaraz, jaka biała? Przepraszam, srebrna, tak, srebrna, no nie pamiętam, maj tamtego roku. Znaczy, BMW hamowało? Czy hamowało, nie wiem, ponieważ ja jechałem za Toyotą. No to, ale Toyota się zatrzymała, przed nią stało później BMW. Toyota się zatrzymała, tak? A przed nią? Przed nią BMW. Ja stałem za Toyotą pojazdem służbowym. Wówczas wszyscy wysiedliśmy z tych aut, podchodząc do Toyoty. Biorąc za klamkę, Toyota była oczywiście zamknięta, nie można było podjąć rozmowy z kierowcą. Po czym kierowca Toyoty wykonał zbyt szybki manewr do tyłu, cofając, uderzając w pojazd służbowy Straży Granicznej. Po czym kierowca wykonał manewr, ruszając do tyłu, uderzył w pojazd Straży Granicznej. Tak, musieliśmy odskoczyć, żeby nic się nam nie stało. Ominął BMW i dalej uciekał. W sensie jechał. Ale to wy byliście wszyscy w środku, na zewnątrz? No bo pan mówi, że dotknęliście klamkę, klamka zamknięta, rozmowy nie ma. Po zatrzymaniu wszystkich aut żeśmy wysiedli. No tak. Podeszliśmy do auta, do tego kierowcy, pasażerów, wszystkie drzwi były zamknięte. I w tym momencie, to było tak, że w tym momencie kierowca Toyoty cofnął. Natychmiast cofnął, uderzając w samochód, tak, ominął BMW i... A wy byliście na zewnątrz w tym czasie? Tak. Czyli on odjechał, tak? A wy wróciliście do samochodu? Wróciliśmy do samochodów, tak. Troszeczkę to potrwało, zanim ponownie uruchomiłem pojazd. I ruszyliśmy w dalszą drogę, jadąc już w dosyć dużym odstępie za tą Toyotą, zastanawiając się, co dalej, czy w jaki sposób zareagować, tak? I będąc w odległości około 350-400 metrów
za tą Toyotą zauważyliśmy, że to kierowca traci panowanie nad pojazdem. Tak, 400 metrów. Zauważyliśmy, że kierowca traci panowanie nad pojazdem, tak? Samochód zaczął od osi do osi w ten sposób jeździć. Samochód jeździł całą szerokością jezdni? Tak. Najpierw to były mniejsze, wiadomo, ruchy, a później to się powiększało. Tak. Po czym Toyota stanęła w poprzek drogi przy jakiejś prędkości, tak, uderzając w rów, dachując. Za nią bezpośrednio jechał jaki samochód? Za Toyotą Skoda, Straży Granicznej. A ten BMW, gdzie był On samochód? już był z tyłu, ja patrzyłem, co się dzieje. Za wami był? Tak. BMW było za nami. Rozumiem, że zatrzymaliście się. Tak, oczywiście, udzielając jak najszybciej pierwszej pomocy. Pojawiły się też osoby cywilne, które mówiły, że są kobiety, które są pielęgniarkami. Udostępniłem sprzęt medyczny w postaci... Ale one skąd przyszły? Mieszkały gdzieś? Przejeżdżając tam w Pojawiły się osoby cywilne, które przejeżdżały, mówiły, że są pielęgniarkami. Zgłosiły się, tak. No. Pielęgniarkami udostępniłem sprzęt medyczny, tak? Jaki był w tym samochodzie właśnie. Tak, apteczka, rękawiczki jednorazowe. Czy widział pan kierowcę? Tak, kierowca BMW wskazał mi kierowcę, który leżał przed tą Toyotą. Kierowca BMW wskazał mi kierowcę Toyoty, który leżał na zewnątrz samochodu, tak? Na zewnątrz. Rozmawialiście z nim? Nie, ponieważ on się nie odzywał, ja nie potrafię też w obcym języku, tak, w którym ten kierowca włada, nie było kontaktu. Nie było kontaktu. Coś jeszcze pan pamięta? Oprócz tego, że udzielaliśmy pomocy, wyciągając tych ludzi z auta, tam ciekł akumulator, płyny eksploatacyjne, więc... Wyciągaliśmy tych ludzi z auta. Wobec niepamięci szczegółów odczytam pańskie zeznania, które pan złożył. Odczytam je z odpisu, bo jest sporządzony pismem maszynowym z karty 63. Jestem funkcjonariuszem Straży Granicznej w Białymstoku, w Bielsku Podlaskim oddziale Straży Granicznej od 25 lat. Pełnię służbę w Wydziale Operacyjno-Śledczym, aczkolwiek zdarza mi się pełnić funkcję kierowcy komendanta Straży Granicznej Andrzeja Jakubaszek. W dniu 5 maja 2023 około godziny 6:45 wyjechaliśmy wraz z komendantem pojazdem służbowym marki Skoda Superb B o numerze rejestracyjnym, który jest nieoznakowanym pojazdem, do miasta Białowieża w celach służbowych. Około godziny 9 wyjechaliśmy z Białowieży w kierunku Białegostoku, trasą prowadzącą z Białowieży przez Hajnówkę, Zabłudów do Białegostoku. Około 10 km od miejscowości Narew w kierunku Białegostoku zauważyłem jedący pojazd marki BMW, przed którym jechała Toyota RAV4, nie pamiętam numerów rejestracyjnych. Wraz z komendantem poruszaliśmy się przy użyciu sygnałów świetlnych oraz dźwiękowych w ramach przejazdu z punktu A do punktu B. Zauważyłem, że kierowca pojazdu BMW, widząc pojazd uprzywilejowany, gestykulował do mnie, jednakże ja go nie rozumiałem. Ja uznałem, że sytuacja jest niezrozumiała, wobec czego chciałem kontynuować jazdę, wyprzedzając rzeczone pojazdy. W trakcie zrównania się z pojazdem Toyota RAV4 zauważyłem, że pojazd wyglądał na mocno przeciążony i widać było ilość osób przekraczającą pojemność samochodu. Nie wiedziałem wtedy, ile osób było dokładnie. Kierowca po zauważeniu mnie po lewej jego stronie zaczął spychać nasz pojazd z drogi na pobocze. Ja zwolniłem, a następnie podjąłem kolejną próbę wyprzedzenia tego pojazdu, która mi się udała. Po wyprzedzeniu pojazdu zwolniłem przed nim, ale on też wyhamował. Dojeżdżaliśmy wówczas do ronda umiejscowionego w Narwi. Ja wręcz zatrzymałem się przed rondem. W tym momencie Toyota wyminęła mnie, a następnie ruszyła z bardzo dużą prędkością. Ja udałem się w dalszym ciągu za wspomnianym pojazdem. Po około 9 km od wspomnianego ronda mnie oraz pojazd Toyoty wyprzedził wspomniany pojazd BMW,
który zatrzymał się przed tą Toyotą, doprowadzając ją do całkowitego zahamowania, ja również zatrzymałem się za pojazdem Toyota. W tym momencie, gdy chcieliśmy już wysiąść z samochodu, kierowca Toyoty zaczął cofać, z impetem uderzając w przednią część naszego samochodu, po czym wyminął BMW i zaczął dalej uciekać. Zanim ruszyłem z miejsca, pojazd znacząco się oddalił. Przez miejscowość Żywkowo w oddali zauważyłem, że pojazd zaczyna się poruszać bardzo dynamicznie w prawą stronę oraz lewą. Podejrzewałem, że kierowca traci panowanie nad samochodem, kiedy w pewnym momencie wypadł z trasy i zaczął dachować po poboczu, po lewej stronie jezdni, nikogo nie zahaczając, ponieważ nikt inny tam nie jechał. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia zabezpieczyliśmy miejsce wypadku, blokując pas ruchu i niezwłocznie zaczęliśmy udzielać pomocy poszkodowanym, których łącznie z kierowcą było 11. Kierującym pojazdem BMW okazał się funkcjonariusz Straży Granicznej, będący poza służbą, jednakże nie znam jego imienia ani nazwiska. Na miejscu zdarzenia zjawiły się po około 15 minutach służby ratownicze, które zawiadomiliśmy my. W wyniku zdarzenia mnie oraz komendantowi Jakubaszkowi nic się nie stało, szkodzie uległ tylko pojazd służbowy, który udostępniłem do oględzin. Po zdarzeniu udaliśmy się do oddziału Straży Granicznej w Białymstoku. Uczestnicy zdarzenia, z tego co ustaliłem, nie byli narodowości polskiej, nie potrafili rozmawiać po polsku. To wszystko, co mam do powiedzenia. Nadmieniam, że nie jestem w stanie dokładnie wskazać miejsca, w którym pojazd Toyota uderzył w nasz pojazd służbowy. Czy tak pan wówczas zeznawał? Tak. Podtrzymuje to pan? Podtrzymam. Pani prokurator, czy ma pani pytania? A proszę powiedzieć, czy jest pan w stanie powiedzieć, z jaką prędkością poruszał się samochód marki Toyota? Powiem szczerze, że nie, ponieważ jadąc pojazdem uprzywilejowanym, widząc co się dzieje, człowiek bardziej zwraca na okolice uwagę niż na licznik. Tak? No ale jeżeli jesteście państwo, jedziecie pojazdem uprzywilejowanym, to mniej więcej z jaką prędkością? Przepisowo? W granicach bezpieczeństwa, tak. Dobrze, ale jeżeli... Prędkością w granicach bezpieczeństwa. Żeby nie powodować innych zagrożeń, tak, w ruchu drogowym. Żeby nie powodować innych zagrożeń w ruchu. Proszę pana, czy pamięta pan, że kierowca BMW rzeczywiście rozmawiał z kierowcą z Toyoty? Bo pan mówi, że leżał kierowca Toyoty. Tak. On leżał przed samochodem, z boku od kierowcy. Przed samochodem, a kierowca BMW udzielał pomocy, wręcz reanimując jednego z poszkodowanych. A ten kierowca Toyoty był oznaki przytomności, wykazywał Tak. czy nie? Kierowca Toyoty był przytomny. Ale cały czas było, leżał. Czy rozmawiał ten kierowca, co był przytomny, z kierowcą BMW? Kierowca BMW Z tym kierowcą Toyoty. Nie. Nie zauważyłem Czy tego. ktoś komuś dokumenty przekazywał? Chodzi mi o tych dwóch panów, w tym jeden kierowca z BMW. Tego faktu nie znam, po prostu dlatego, że udzielaliśmy też Nie pomocy znam. reszcie poszkodowanych. Nie widział pan takiego Nie, faktu, nie. że ktoś przekazywał komuś dokumenty. Nie widziałem. A proszę powiedzieć, czy podjął pan pościg za kierowcą Toyoty? Jechałem w dosyć dużej odległości, obserwując co się dzieje. Jechałem w dosyć dużej odległości, obserwując, co się dzieje. Nie chcą spowodować jakiegoś zagrożenia. Tak? Czy podjął pan pościg? Nie. No dobrze, to w porządku. A dlaczego pan powiedział, że zatrzymałem pojazd? Udało mi się zatrzymać pojazd przed rondem Toyoty. Przepraszam. Tak jak mówiłem, chciałem się zorientować, co dzieje się, dlaczego Który udało się panu zatrzymać pojazd? przed tym rondem zatrzymałem swój pojazd, sądząc, że Toyota zatrzyma się za mną i wtedy wówczas zorientuję się, dlaczego byłem spychany z drogi. Zatrzymałem swój pojazd. Toyota musiała się zatrzymać za mną. Tak. Bo wtedy chciał pan wyjść i porozmawiać z kierowcą. Chciałem zapytać, co jest powodem tego, że byłem spychany z drogi i zorientować się w sytuacji, co się dzieje. Co było powodem, że byłem spychany przez niego? Nie jechałem prywatnym autem, jest to auto służbowe, jestem funkcjonariuszem, więc chciałem zorientować się w tej sytuacji, o co chodzi, co się dzieje. A proszę powiedzieć, czy jadąc służbowym samochodem, tak jak pan mówi, z włączonymi sygnałami świetlnymi i dźwiękowymi, kierowca Toyoty mógł mieć wrażenie, że pan jedzie za nim i chce dokonać zatrzymania tego samochodu?
No bo jechał pan z włączonymi sygnałami, tak? No poruszał się pan za tą Toyotą. Ja ogólnie na początku podjąłem manewr wyprzedzania, tak? Nie reagując w ogóle, nie wiedząc co się dzieje. Ja chciałem jechać dalej w swoim kierunku. Ja początkowo chciałam wyprzedzić ten samochód i jechać w swoim kierunku. No dobrze, i jak pan jeszcze jakby pan mógł, czyli pan wyprzedził, tak, pojechał prosto i rozumiem, proszę powiedzieć, czy pan w tym momencie widział, gdzie znajdował się samochód BMW? Czy zwrócił pan w ogóle uwagę, że jedzie samochód BMW? Ja nie zwracam uwagi, gdzie znajduje się samochód BMW. A proszę powiedzieć, czy wzywaliście państwo policję? Policję nie, znaczy wzywaliśmy służby ratunkowe dzwoniąc na 112. My wzywaliśmy służby ratunkowe. Po tym wszystkim. Ale po wszystkim. No a w trakcie widział pan samochód, który zachowuje się w sposób nieprawidłowy, tak? Widzi pan, że coś jest nie tak, zatrzymujecie, on wjeżdża. Dlaczego nikt nie wezwał policji? Nie zadzwonił na numer jakiś alarmowy, tak? Czy nawet na straż graniczną? Działo się tak szybko, że jechaliśmy swoim torem, tak? Nie spodziewaliśmy się takiej sytuacji na drodze i działo się to bardzo szybko po prostu. Nie spodziewaliśmy się takiej sytuacji na drodze. Nie sądziliśmy, że będzie potrzebna policja, tak? Nie sądziliśmy, że policja będzie potrzebna. Na uszkodzenia samochodu, państwa samochodu, jakie były? Jest wgniecenie na zderzaku, pęknięta atrapa. Uszkodzenia to pęknięta atrapa, wgniecenie na czym? Na zderzaku. Wgniecenie zderzaka, Wgniecenie zderzaka. pęknięta atrapa, ramka tablicy rejestracyjnej. No ale to do tego nie wzywaliście, niepotrzebna policja, tak? Nie, ponieważ te uszkodzenia we własnym zakresie, że tak powiem, są małe. To państwo, jadąc samochodem uprzywilejowanym, mając takie zdarzenie, widząc, że jedzie ktoś, no nie wiem, brawurowo, ucieka państwu, wjeżdża w państwo i państwo nie zostajecie i nie wzywacie policji? Ani służb. Tylko dalej jedziecie... Jesteśmy służbami. Rozumiem, że państwo jesteście służbami. No to w jaki sposób państwo zareagowaliście? W jaki sposób państwo zareagowaliście na tę sytuację? Doszliśmy do wniosku, że nie wymaga to aż takiej interwencji na początku, bo nie było takiego jakby, pojazd został uszkodzony, ale... Doszliśmy Do wniosku, że nie wymaga to interwencji policji. Dziękuję, nie mam pytań. Co pani wiadome jest w tej sprawie? Tego dnia jechaliśmy na służbę Tego dnia jechaliśmy na służbę. Tak? na drodze krajowej przed miejscowością Trześcianka zauważyliśmy wypadek. Nad miejscowością Trześcianka zauważyliśmy wypadek. Samochód leżał na dachu. Z jednej i z drugiej strony leżeli ludzie. Zatrzymaliśmy się i pobiegliśmy udzielać pomocy. Czy ustaliliście, co się stało? Czy w trakcie tego zdarzenia dowiedzieliście się, co się stało? Przede wszystkim zapytaliśmy, czy zostały wezwane służby. Zostały wezwane. Nie ustalaliśmy, co się wydarzyło, natomiast przystąpiliśmy do udzielania pomocy. Tam było dużo osób? Dużo. Było chyba 11 osób, dokładnie nie pamiętam. Ale 11 osób z tego samochodu, który uległ wypadkowi? Tak mi się wydaje. Z jednej i z drugiej strony przy tym samochodzie leżały z jednej i z drugiej strony osoby. Kolega był z jednej strony, ja pobiegam do drugiej strony. Czy miała miejsce jakaś sytuacja z odbieraniem telefonów od kogoś? Dokładnie nie pamiętam. Ja dokładnie nie pamiętam. Wobec takiego oświadczenia odczytam Pani zeznania z karty 7576. Proszę słuchać. Zeznaję, jestem funkcjonariuszem Straży Granicznej, Podlaski Oddział Straży Granicznej. W dniu dzisiejszym, 5 maja 2023 roku, pełniłam służbę
rejon miejscowości Białowieża. W drodze do tego rejonu na DW 685 na trasie między miejscowością Zabłudów a Trześcianka, powiat hajnowski, najechaliśmy na wypadek drogowy. Było to około godziny 10. Wysiedliśmy z pojazdu, poszliśmy zobaczyć, co się wydarzyło. Na miejscu zastaliśmy generała Jakubaszka, komendanta POSG i jego kierowcę. Nie wiem, jakim samochodem przyjechał komendant. Oprócz wyrzemionego na miejscu był funkcjonariusz SG z PSG w Narewce oraz jakaś dziewczyna o imieniu z Narewki. Nie wiem, czy był tam ktoś jeszcze. Nie wiem, czy jak dojechaliśmy, była już straż pożarna, czy dojechała, jak już my tam byliśmy. Kierowca komendanta był w cywilnym ubraniu, natomiast komendant był w umundurowaniu służbowym. Komendant z kierowcą i udzielali pierwszej pomocy poszkodowanym w wypadku, sprawdzali, czy żyją, czy mają puls. Nie wiem, kto wezwał pogotowie, ale ja pytałam, to dostałam odpowiedź, że służby są powiadomione. Wszyscy byli poza samochodem. Nie wiem, czy ci, co byli przed nami, wyciągnęli kogoś z samochodu. Samochód leżał na dachu, prostopadle do jezdni. 6 osób leżało po prawej stronie samochodu na poboczu, po lewej 4 osoby leżały na poboczu. Ostatnia, która zginęła, leżała częściowo na jezdni na poboczu. Ten mężczyzna był zakrwawiony, według mojej oceny był najciężej ranny. Nie wiem, który z mężczyzn był kierowcą. Nie jestem w stanie podać opisu zewnętrznego, ani jak ci mężczyźni byli ubrani. Jedyne, co mogę powiedzieć na temat ich wyglądu, to byli ciemnej karnacji. Jeden z mężczyzn był bez buta i były porozrzucane jakieś rzeczy. Nie było ich dużo. Mężczyźni byli spokojni. Ja na miejscu zdarzenia patrzyłam, w jakim stanie zdrowia są mężczyźni. Ja się do tych pokrzywdzonych nie dotykałam. Nie wiem, w którym momencie przyjechało pogotowie i kiedy przyleciał śmigłowiec. Nie jestem w stanie wskazać, kto przekazał mi telefony i inne rzeczy. To jest portfel, pieniądze imigrantów. Ja je wzięłam, położyłam w bagażniku samochodu służbowego marki Skoda. Numer rejestracyjny nie pamiętam. Kto świadkowi dał te telefony? Nie pamiętam, kto przekazał mi te telefony. Następnie wraz spakowaliśmy te telefony i inne rzeczy do reklamówki foliowej. Zawieźliśmy je na komendę do Hajnówki. Czyj to był pomysł, żeby te telefony spakować i zawieźć? To był pomysł. Czy świadek widział uszkodzenie na samochodzie komendanta? Tak, samochód miał uszkodzenia z przodu, gdzieś w okolicy tablicy rejestracyjnej. Czy ktoś dla świadka mówił, kto jest kierowcą Toyoty, bądź pokazywał? Nie. Czy świadek robił zdjęcia na miejscu wypadku? Jeśli tak, to jakim aparatem? Robiłam zdjęcia drogowego w ilości 3 sztuk, prywatnym aparatem telefonicznym marki Samsung. Zdjęcia załączam do protokołu. Czy ktoś oprócz świadka robił zdjęcia na miejscu wypadku? Oprócz mnie zdjęcia robił. To wszystko, co mam do powiedzenia w tej sprawie. Czy tak pani wówczas zeznawała? Podtrzymuje to pani? Tak. Pani prokurator, czy ma pani pytania? Panie obrońcy, nie? Proszę bardzo. Co panu wiadomo jest w tej sprawie? Zdarzenie z 5 maja. Tak. W tym dniu mieliśmy służbę w rejonie granicy państwowej na terenie Puszczy Białowieskiej. I udawaliśmy się po prostu do miejsca objęcia służby. Gdzieś przed Trześcianką zauważyliśmy wywrócony samochód. Spojrzałem w bok, zobaczyłem komendanta oddziału. Spojrzałam w bok, zobaczyłam komendanta oddziału. Kierowcę. I jego kierowcę. Ludzi poukładanych na poboczu drogi. 2 osoby leżały wzdłuż szosy. Na skraju. A reszta była ułożona na skarpie. No, komendant miał zakrwawione ręce, więc ja postanowiłem od razu zjechać. I udzielić pomocy. Okazało się, że 2 osoby są w stanie ciężkim. Oczywiście przedstawiłem się komendantowi. Powiedziałem, dlaczego jestem w tym miejscu. No i musieliśmy zmienić po prostu tok służby i pozostać na miejscu, udzielić pierwszej pomocy poszkodowanym osobom. Przez cały czas zajmowałem się resuscytacją to jednej osoby, która leżała wzdłuż szosy, i drugiej. Ktoś prawidłowo wytypował. Osoby leżącej wzdłuż szosy, tak.
następnie kolejnej osoby, ponieważ nie było w tych okolicznościach nie było nikogo innego, który mógłby to zrobić. Więc no, trzeba było prowadzić tę resuscytację. Nie było to łatwe zadanie, ponieważ pamiętam, że puls tej osoby, której leżała trochę dalej od auta, bo auto było wywrócone do góry kołami, był zanikający i trzeba było po prostu robić to. Jakiś mieliście sprzęt ratowniczy w samochodzie, czy nie? Nie byliśmy w ogóle przygotowani do tej sytuacji. Byliśmy tam przypadkiem po prostu. Więc ten puls się pojawiał, bądź znikał, ale resuscytacja powinna być kontynuowana, ponieważ udało się ten puls odzyskiwać. Ten człowiek jakby wracał do życia, to musieliśmy go położyć na bok, bo po prostu miał coś mu zamknęło w górach oddechowych. Trzeba było drażnić. I tak to wszystko. Tak, na boku. Tak, dokładnie. Później, kiedy już jakaś kobieta podeszła, nie pamiętam, czy była pielęgniarką, czy nie, ale z zachowania wnioskuję, że tak mogło być. Przejęła to ode mnie. Tak. Tak. Ja podszedłem do drugiej osoby i zająłem się tym samym. I to wygenerowało większość czasu. Czyli pan wie, w jakich okolicznościach doszło do wypadku? Absolutnie. W danej chwili nie byłem świadom tego, w jaki sposób doszło do wypadku. Jakaś kwestia z telefonami wynikająca, z dokumentami? Tak, jeżeli chodzi o telefony, jak spotkałem komendanta, wręczył mi telefon i poleciłbym go zabezpieczyć. Ja nie wiedziałem, czym go zabezpieczyć, bo nie byłem przygotowany do akcji dochodzeniowo-śledczej. Ale przynajmniej byłem w rękawicach gumowych, prosiłem kierowcę, żeby umył mu ręce, bo miał całe zakrwawione ręce i żeby po prostu był w rękawicach, tak? Miał czyste ręce. Bo nie można zabezpieczać telefonu bez rękawic, tak? Zabrałeś mi ten telefon, ale ja go odłożyłem w bezpieczne miejsce i zająłem się resuscytacją, bo to było w danej chwili nakazem chwili, dokładnie. Także nie kontrolowałem tego zjawiska. Później ktoś odłożył te telefony na bok, one były położone przy aucie. Dosyć przy tym aucie, które uległo wypadkowi, tak. A to auto miało zerwane przednie zawieszenie i był wyczuwalny swąd paliwa. Później ktoś odłożył te telefony dalej, one były używane przy tym aucie z wypadku, które miało zerwane przednie zawieszenie, był wyczuwalny zapach benzyny. Obawiałem się, że ten samochód może się zapalić albo wybuchnąć i postanowiłem te telefony przenieść w inne miejsce, w torbie foliowej, które po kanapkach praktycznie. Oczekiwaliśmy przybycia policji, to trwało bardzo długo. Dalej powiedzieć jak długo. Że długo przyjeżdżać? Tak. Nie było. Ekipy dochodzeniowo-śledczej, tak. Wszyscy przyjechali. Straż Pożarna, Śmigłowiec. Później przyjechała drogówka, zabezpieczyła teren. No ale... Przyjechała Straż Pożarna, Śmigłowiec, później drogówka. No, ponieważ mieliśmy swoje zadania do realizacji, ponieważ policja nie przybywała na miejsce, a już na miejscu był nasz kolega z placówki w Narewce. Potem przyjechał jeszcze zastępca komendanta placówki. Tak, dokładnie. Pojechaliśmy do komendy, oddać te telefony, ale kazano nam wrócić na miejsce, przekazać je bezpośrednio ekipie, którą się minęliśmy po drodze praktycznie. Tak. W niepamięci szczegółów odczytano zeznania świadka z karty 7172. Proszę posłuchać, co spisano w protokole w dniu zdarzenia. Jestem funkcjonariuszem Straży Granicznej, pełnię służbę w oddziale SG w Białymstoku. Dziś miałam pełnić służbę w rejonie Hajnówki, Narewki, Białowieży. Jadąc w kierunku rejonu służbowego, czyli w kierunku Hajnówki, około 2 km przed miejscowością Trześcianka, zauważyliśmy leżące w rowie z prawej strony auto. Leżało na dachu. To była Toyota RAV4. Jeszcze w trakcie jazdy zauważyłem, że na poboczu stoi komendant oddziału, generał Andrzej Jakubaszek wraz z kierowcą. Już z pojazdu widziałam, że komendant ma ręce we krwi, na pewno był zaangażowany w udzielanie pomocy poszkodowanym. Po zatrzymaniu, wyjściu z samochodu widziałam, że z obu stron wraku samochodu leży na poboczu w rowie osoby.
Nie liczyłem w tym momencie ich, ale było ich, jak się potem okazało, 11 osób. Podszedłem do komendanta i zameldowałem się, po czym zaczęliśmy pomagać w udzielaniu pomocy poszkodowanym. Widziałem, że ten najciężej ranny, co było wiadome od razu, był cały pokrwawiony na głowie. Jakaś kobieta stwierdziła, że ma nieregularny oddech. Podszedłem, stwierdziłem, że jest nieprawidłowo ułożony, ułożyliśmy go na boku, żeby mógł oddychać. Później okazało się, że oddech zanikał i podjęliśmy resuscytację. Brałem udział w tych czynnościach ratunkowych, wtedy nie było jeszcze ratowników. Panował chaos i zamieszanie. Trudno stwierdzić, kim były wszystkie osoby tam obecne. Po chwili przyjechała straż pożarna i niedługo potem śmigłowiec ratunkowy LPR. Po jakimś czasie dzwoniłem do dyżurnego straży i przekazałem numery pojazdu, który uległ wypadkowi i ilość poszkodowanych. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, kto jest kierowcą. Nie jestem w stanie powiedzieć, w którym to było momencie, ale ktoś, nie wiem kto, powiedział, że jeden z poszkodowanych to kierowca i pokazał mi osobę, ale już nie pamiętam, jak był ubrany. To był mężczyzna ciemnej karnacji. Wtedy wszyscy poszkodowani byli ciemnej karnacji, ale żeby móc rozpoznać tego kierującego, postanowiłem oznaczyć go i podszedłem do niego. On leżał na ziemi twarzą do góry, miał zakrwawioną głowę, zapytałem, jak się nazywa, on coś bełkotał, przewiązałem mu przez tułów kawałek bandaża białego, takiego do opatrywania i on tam został na miejscu. Nie wyglądało, żeby jego stan był ciężki. Widziałem, że dwie kolejne osoby na pewno były ciężko ranne, miały kłopoty z oddychaniem. W pewnym momencie komendant przekazał mi do ręki telefon, taki uszkodzony, prosząc, żebym go przekazał policji. Ja ten telefon położyłem na poboczu, gdzie wydawało mi się, że będzie bezpieczny. Po pewnym momencie zauważyłem, że w to miejsce inne osoby przenoszą przedmioty. Nie wiem, kto dokładnie odkładał te rzeczy, wszystko działo się bardzo szybko. Koleżanka, z którą pełniłem służbę, przyniosła reklamówkę na te rzeczy. Jak zobaczyliśmy, że ratownicy przejęli całą sytuację, postanowiliśmy, że zawieziemy te telefony i inne rzeczy na komendę do Hajnówki, ale żeby nie poginęły, czy nie zawieruszyły się. Po przyjeździe okazało się, że nikt tych rzeczy od nas nie zabierze i polecono nam wrócić na miejsce wypadku i przekazać te rzeczy policjantom pracującym na miejscu. Na pytanie, czy będąc na miejscu świadek widział, czy inne pojazdy, w tym Skoda koloru czarnego, posiadały uszkodzenia karoserii, nie widziałem żadnych uszkodzeń na obecnych samochodach. Nie podchodziłem do tych aut, które stały w pewnej odległości. Czy świadek słyszał rozmowę odnośnie okoliczności? Słyszałem fragment relacji, że jeden z naszych funkcjonariuszy z narewki zauważył ten pojazd, wioząc matkę na wolnym i że kierowca tej Toyoty pędził przez miejscowość Nowosady, spychając innych kierowców z drogi, w tym jego też. Wyprzedzał w miejscu niedozwolonym, co wzbudziło jego zainteresowanie. Ten człowiek mówił, że Toyota była przeładowana i że widział z tyłu wiezie ludzi. Nie słyszałem dokładnej relacji. Jeżeli chodzi o miejsce tego zdarzenia, to zrobiłem kilka zdjęć telefonem służbowym, który przekażę na potrzeby postępowania. Jest na jednym ze zdjęć ten mężczyzna wskazany jako kierowca tej Toyoty. Czy tak pan wówczas zeznawał? Tak. Podtrzymuje to pan? Podtrzymuję. Pani prokurator, czy ma pani pytania? Czy pani obrońcy? Nikt? Dziękuję panu, jest pan wolny. Dziękuję serdecznie. Pani prokurator, co do dalszego przebiegu postępowania, jakie są pani wnioski? Żadnych wniosków dowodowych, tak? Podtrzymuję swoje stanowisko dotychczasowe. Wnoszę również o to, żeby był obecny mój klient na następnym terminie rozprawy. Jak również przychylam się do wniosku pani mecenas, poprzedniczki, również podpisując się pod treść uzasadnienia, aby przesłuchać jednak osobiście pana generała, który był obecny podczas zdarzenia. Wobec czego 3 oskarżonych wydamy nakaz doprowadzenia. Również sąd wezwie w charakterze świadka pana Andrzeja Jakubaszka. I jaki jeszcze był wniosek? Wszystko, tak? Prokurator, ja mam pytanie, dlaczego do tej pory nie został przesłuchany generał Andrzej Jakubaszek? Jakich informacji udzielił pan prokurator rejonowy? Przepraszam, bo ja spieszę się na kolejną rozprawę. Ja rozumiem, ale... Odsyłam pana do pana. Ale pani nie wnioskowała, żeby go przesłuchać też, a miała dzisiaj pani okazję. Tak jak powiedziałam, panu odsyłam. Ja rozumiem, ale dlaczego pani nie wnioskowała o przesłuchanie pana generała? Ale o to zawnioskował obrońca, więc nie. Ale pani miała pierwsze szanse. Pani Kinga Romaniuk, adwokat oskarżonego kierowcy. Co mówił kierowca, kurier, o tej próbie zatrzymania? On wiedział, z kim ma do czynienia? Oskarżony był przeświadczony o tym, że jest to funkcjonariusz policji, ponieważ dawał sygnały świetlne, tak, policyjne. O dźwiękowych nic nie mówił, natomiast sygnały świetlne były widoczne i był przekonany, że jest to funkcjonariusz policji. Ale najpierw, gdy reagował
strażnik graniczny będący na urlopie. Jechał z matką swoim samochodem. Kierowca pamięta jakąś interakcję z nim? Nie. A później, gdy zobaczył nieoznakowaną Skodę, w której już wiemy, że był generał Jakubaszek ze swoim kierowcą i doszło do takiego zatrzymania. Ten samochód był pomiędzy tym BMW strażnika nieoznakowanym, będącym na urlopie, przypomnijmy, a z przodu był pojazd generała Jakubaszka. I ten kierowca myślał, że rozmawia z policją. Z wyjaśnień, znaczy to, pan, no trudno teraz mi jest powiedzieć, tak? Pan będzie składał wyjaśnienia na kolejnej rozprawie. Będzie się odwoływał do materiału dowodowego, do wcześniejszych pana wyjaśnień. Natomiast pan jakby bezpośrednio nie rozmawiał, tak? Nie rozmawiał z żadnym, ani z funkcjonariuszem Straży Granicznej, który był poza służbą w tym dniu, ani z funkcjonariuszem, tutaj z komendantem Straży Granicznej, czy też jego kierowcą, tak? Są istotne sprzeczności między zeznaniami świadków, w związku z tym, żeśmy zawnioskowały tutaj jako obrońcy. Jakie były takie główne sprzeczności? Z przebiegu zdarzenia całego. Zdaniem naszym należy te sprzeczności wyjaśnić. Może Pani powiedzieć dokładnie, jakie wątki wzbudziły tutaj uwagę Pani? Przede wszystkim przebieg sam zdarzenia. Przebieg zupełnie inaczej relacjonuje to pierwszy ze świadków, jego mama też odmiennie i teraz inne zeznania składa też kolejny świadek, który był w tak zwanym pościgu, nie pościgu. No właśnie, boją się tego słowa określenia. Pani, to był pościg czy nie był pościg? No więc wszyscy oni na pewno byli przekonani, tak jak pani mecenas powiedziała, że to jest policja, że oni są przez policję zatrzymywani. W związku z tym dla nas jest niezrozumiałe, gdy się pojazdy używają wszystkich możliwych sygnalizacji dźwiękowej, sygnalizacji świetlnej. A czy jest 100% pewność, że była dźwiękowa sygnalizacja? No więc właśnie nie wiadomo. I tutaj świadkowie zastrzegają, że pościgu jako takiego nie było, a jednocześnie były podjęte wszystkie możliwe działania, które właściwie należy uznać za pościg ewidentny, prawda? A czy zdaniem Pani służby, ci mundurowi, czyli zarówno generał Jakubaszek z kierowcą, jak i ten strażnik na wolnym, czy oni wyczerpali wszystkie możliwości bezpiecznego i zatrzymania? Mamy właśnie, proszę Pana, Myślę, że to jest wątpliwości. za wcześnie jeszcze, tak? I za wcześnie mamy. To, bo to są ludzie, to są bardzo młodzi ludzie. Chodzi o śmierć tych dwóch Afgańczyków, Nieszczęsnych, którzy zginęli i przeżycie. ciekawi mnie jedno, czy nie tak. było procedur, które mogłyby doprowadzić do zatrzymania bezpiecznego pojazdu. Dlatego chcemy wyjaśnić. Tak, generał. Świadek. Bo to jest za poważna sprawa. Dwie Czy osoby generał niewinne, będzie wezwany, a to, że on tak późno dopiero będzie przesłuchany? To nie do nas to pytanie, Ja wiem, ale jak pani my to jako ocenia? obrońcy uważamy, że konieczna jest obecność jego i żeby złożył zeznania, bo był bezpośrednim świadkiem. A tutaj zginęły dwie osoby niewinne, które jechały po lepsze życie i zakończyły w młodym wieku w taki sposób. A to, że policja nie została powiadomiona, że nie było jakiejś blokady, jakieś kolczatki? Chcemy, żeby sąd to wyjaśnił, a sąd ma doświadczenie i właśnie dlatego zmierza nasz ten wniosek do tego, żeby różne okoliczności, wątpliwości wyjaśnić. Oskarżonymi w procesie są 3 obywatele Uzbekistanu. Jeden z nich przewoził 10 Afgańczyków. 2 uchodźców zginęło w wypadku. Ścigający ich nieoznakowanymi autami strażnicy graniczni, w tym generał Andrzej Jakubaszek, są w tej sprawie tylko świadkami. Oceń wideo, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia. Programy takie jak ten mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. Dołącz do tego grona na patronite.pl/Czaban robi raban. Jeżeli cenisz moje dziennikarstwo, możesz postawić mi kawę na portalu Buy Coffee. Linki znajdziesz w komentarzach do tego wideo. Od teraz ten kanał możesz wspierać na subpi.pl. Link w opisie filmu. Dziękuję za wsparcie Fundacji Wolno Nam, Joannie Klimowicz oraz agencji Video Brothers. Napisy do materiałów wideo na kanale Czaban robi raban tworzy Fundacja Technologie dla Ludzi.
twórca kanału Czaban robi raban, nagrodzony diamentem Patronite i wyróżnieniem Fundacji Polkul. Piotr Czaban, dziennikarz, obywatel roku 2023. Tytuł przyznany przez Towarzystwo Dziennikarskie za odwagę, wytrwałość i bezkompromisowość. Honorowym patronem kanału Czaban robi raban jest Piotr Nagłowski. Emil Hakim al-Sammaraj. Wszystkie reportaże i programy na kanale Czaban robi raban mogę realizować dzięki wsparciu moich patronek i patronów. To dzięki Wam mogę planować swoją pracę dziennikarską, wyjeżdżać na zdjęcia, montować wideo, kupować niezbędny sprzęt filmowy i oprogramowanie, poświęcać swój czas na weryfikowanie informacji i publikowanie materiałów prasowych. A grono moich patronów tworzą Krzysztof Mleczek, Gabriela Wiktorowicz, Danuta Dowiat, Lelek z 200, Karolina Baca-Pogorzelska, Barbara Joanna Mrozińska-Badura, Mateusz Wojak, Michał Kowalówka, Patrice Senekal, Paweł Pacyński, Beata Piechocińska, Maciej Reputakowski-Madej, Arwotia, Jerzy Machnikowski, Miszka Otlowski, Witold Ściślak, Małgorzata Staszewska, Kornik BP, Małgorzata Kłoszewska, Arkadiusz Malewicz, Anna Smenda, Karol Stańczyk, Anna Guzek, Agnieszka Wrzaskowska, Majka Duczko, Tobi, Dariusz Cygert, Jacek Majchrzak, Janusz Gierucki, Adam Myk, Ewa Szczepankiewicz, Maria Anatolak, Agnieszka Barszczewicz, Teresa Fulbiszewska, Beata Walatek, Roland Chojnacki, Ewa Stępień, Basia Esz, Wiesława Grecka, Agnieszka Kurzyńska, Paweł Smater, Janusz Bójko, Łukasz Kostka, Adam Czarny, Generatyk Janus, Urszula Keczma, Maria Noska, Robert Wieckowski, Anna Langowska, Marek Durski, Piotr Strychalski, Stanisław Baran, Ścibor, Zawiślak, Andrzej Dunaj, Anna Dormajer, Katarzyna Frejlichowska, Piotr Celiński, Beata Sujka, Dorota Podgórska, Tomasz Zduński, Andrzej Marszałek, Alina Geniusz-Siuchnińska, Tomasz Szczechowiak, Jacek Czernik, Katarzyna Dąbek, Adam, Jola Barabasz, Maciej Śliwa, Ewa Kafarska-Pietrasik, Marzena Potepa, Marzena Jaszczak, Jolanta Tomczak, Lucyna Kielmińska, Jadwiga Jędryjas, Agnieszka Będkowska, Piotr Borowski, Krystyna Lasota, Anna Pasikowska, Stanisław Choeft, Marcin Pankał, Anita Poddębniak, Antoni Komasa-Lazarkiewicz, Piotr Szyndlarewicz, Bożena Nowak, Joanna Niebieszczańska, Kasia Skakki, Darek Łankowski, Piotr Sujka, Anna Pieńkowska, Krzysztof Biniarz, De Jacker Roslonek, Błażej Marciniak, Jolanta Malinowska, Dariusz Dudojć, Paweł Gąsior, Anna Kopydłowska, Krystyna Kozioł, Helena Szlezak, Marek Hanowski, Jacek i Anna Czernuszenko, Marta Springer, Ewa Łabus, Piotr Jędrychowski, Wioletta Chrost, Alina Bilińska-Solarz, Krzysztof Rudnik, Ela Sok, Dariusz Pypłacz, Beata Danilewska, Maciej Żurek, Genowefa Nowak, Maria Szyszko, Hanna Kotowska, Jakub Bielikowski, Joanna Tyszczuk, Jacek Chlebowski, Dorota Lubiewska, Katarzyna Zaręba-Niedźwiecka, Olga Łojewska, ABCD, Dawid Weisbrod, Bogna Badowiec, Dorota Dowgiel, Anna Mrowiec, Paweł Gliwny, Joanna Karbowska-Bebel, Aleksandra Bolczyk-Szepert, Marlena Fatyga, Agata Drummond, Joanna Poziemska, Sandra Jarnot, Marta Leśniak, Agnieszka R. Jobda, Basia Madej, Katarzyna Więciorek, Aleksandra Lipowska, Wawrzyniec Mąkinia, Marcin Pyrzyk, Farea Feind, Ewa Tarasewicz, Bartosz Romanek, Maciej Handzlewicz-Wacławek, Gosia Adamczyk, Irma Czerwińska, Małgorzata Pietrowska, Blandyna Domagała, Agnieszka Wolska, Renata Gorzowianka, Iwona Skoneczna, Agnieszka Grondas, Piotr Dąbek, Wioletta Wojtasiak, Aga Lys, Adhina Jędrzejczyk, Kasia Kruszewska, Marta Sikora, Magdalena Babral, Mieczysław Lackowski, Tomasz Białecki, Grażyna Przybyszewska, Basia Andrysiak, Tomasz Niechoda, Paweł Podkościelny, Dariusz Grochal, Hubert Zadrożny, Krystyna Ostrowska-Cichocka,
Katarzyna Pasek, Ola Okońska, Agata Sulikowska-Dejena, Zofia Malcher, Dorota Gabała, Agnieszka Laska, Ania Rabczyńska, Monika Uziębło, Mateusz Myśliwski, Małgorzata Majewska, Anna Mazan, Ludmiła Śliwieńska, Małgorzata Maj, Andrzej Klos, Anna Domanowska, Wiola Hitro, Maciej Jasiuczenia, Marita Adamska, Anna Oryńska, Weronika Furchel, Tomasz Czech, Karolina Górecka, Magda Zielińska, Wojtek Buczyński, Joanna Przewłocka, Kryśka Zdziechowska, Magda i Marek z Torunia, Katarzyna Mielec, Wojtek Trzciński, Michał Słowik, Justyna Rochon, Klara Półmrok, Iza Brodnicka, Magda Górak, Anita Głowińska, Katarzyna Sztop-Rutkowska, Agata Bonenberg, Gosia Drozd, Katarzyna Szatyłowicz, Anula Dmytruszyńska, Magdalena Klemensowicz, Magda Czarkowska, Marta Wieszczycka i Ewa Wdowiak. Wszystkim Wam dziękuję z całego serca. Dziękuję też tym, którzy na portalu Buy Coffee stawiają mi symboliczną kawę, tym samym stawiając na niezależne dziennikarstwo. W taki sposób w lutym wsparli mnie Ania, Maciek Tarmas, Tosiek Grochowski, Ewa Mysłakowska, Olga Rutkowiak, Agnieszka Chlebowicz, Ingrid Podwysocka, Bena, Krystyna Kilde, Anna Szmel, Magdalena Porębska, Bogusława Gerc, Ewa, Danuta Rakowska, Robert Bień, Reichen Wolner, Piotrek Jasiewicz, Edyta Kostowska, Maciej Grochowski, Agnieszka Klus i Danuta Stołecka. A na portalu SubPi wsparli mnie Jacek Ostrowski, anonimowy darczyńca, Hanka Kenik, Magdalena Gaszyńska-Nowak, Jolanta Pochowska. Wszyscy jesteście częścią redakcji Czaban robi raban, za co bardzo Wam dziękuję. Do usłyszenia i do zobaczenia.